bát sum krup sum đại ác ma sena bát đại địa chư hun san yuram tây nay bị chích chân campuchia chích ti krup đọc phong phum phật sum krup sum đại ai đom lục tiêu nẹ ông nhà lục ông nhà lục lục sậy những cái nhà phiêu kịch yu chích ti krup đọc phong phu krom prak sa bên đại krup krong bộc lực sa cha năng lý sát chay lịch phi chích ti mi tray đâm nang ai krom prak sa phí ba bên đại krup krong bộc lực sa cha năng lý sát chay lịch phi tiếng nơi Scottish Livingston chấm bát miệt kịch yu đo đong đóm sum krup anh nhát sum đai nơi kêu ra cách xóa cung dạng cọc các đau bằng phát châm phố vật tâm miên đó thay thả ra bó sâm đạch dù râm trây nây bởi chiên nhà Campuchia đại ban anh chơi anh chia ạ thấp ở đây đọc bóng phố mầm phát đông bị thi bộ cố nhạc bát chùn nị sất nạc bà nhạc bà rông bà nhạc bà tròn phố nâng nạc bà đất sở rốc châm nuôn bây bòn bí rơi xám sắp bí nhạc đông lúc miên sầy1382ដែលបានបញ្ចប់ការសិក្សាក្នុងឆ្នាំសិក្សា2019 2020និង2021ពីកន្លងមកនេះជំនួសមកឲ្យក្រុមប្រឹក្សាអ្នកគ្រប់គ្រងបុគ្គលិកសាស្ត្រាចារ្យនិងនិស្សិតជ័យលិខិតទាំងអស់ខ្ញុំបាទសូមគោរពសម្ដែងនូវអំណរអគុណជាអ្នកកាត់ការដ៏ជ្រាលជ្រៅបំផុតចំពោះសម្ដេច អគ្គមហាសេនាបតីដេជោដែលតែងតែឆ្លៀតឱកាសដ៏មមាញឹកមានតម្លៃបំផុតអញ្ជើញមកលើកទឹកចិត្តដល់ខ្ញុំបាទយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាជាពិសេសនិស្សិតជ័យលិភីដែលនឹងទទួលបាននៅសញ្ញាបត្រក្នុងពេលបន្តិចទៀតនេះសកលវិទ្យាល័យវេស្តឺនបាននឹងកំពុងបណ្ដុះបណ្ដាលនិស្សិតថ្នាក់ឧត្តមសិក្សាមានគ្រប់កម្រិតសិក្សាគឺបញ្ញវរងបញ្ញបត្រ បញ្ញវត្រជាន់ខ្ពស់និងបណ្ឌិតក្នុងគោលដៅចូលរួមអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សនៅកម្ពុជាដោយអនុវត្តតាមគោលនយោបាយនិងផែនការយុទ្ធសាស្ត្រវិស័យអប់រំរបស់រដ្ឋាភិបាលហើយធានាបានសេវាអប់រំមួយប្រកបដោយគុណភាពខ្ពស់ស្របតាមចក្រវិស័យនិងបេសកកម្មរបស់ខ្លួនស្កុតជីឡេវីស្តឺនបានទទួលយកយន្តការវាយតម្លៃគុណភាព ដោយធ្វើភាគីទី1គឺដោយស្វ័យវាយតម្លៃតាមរយៈសិច្ចាណកដែលក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាបានណែនាំនិងទី2ដោយគណៈកម្មការគុណភាពគណៈកម្មការទទួលស្គាល់គុណភាពអប់រំនៃកម្ពុជាដែលយើងហៅកាត់ថា ACC ដែលចូលលើមូលដ្ឋានគុណភាពជាចម្បងសកលវិទ្យាល័យ Western បាន 1 ជ្រើសរើសសាស្ត្រាចារ្យដែលមានសញ្ញាបត្រនិងបទពិសោធន៍ខ្ពស់មកបណ្ដុះបណ្ដាលបន្ថែមនិងជ្រើសរើសយកឲ្យបង្ហាត់បង្រៀននិស្សិតរបស់យើង 2 កែលម្អសម្ភារៈរូបវន្តនិងកម្មវិធីសិក្សាជាប្រចាំដើម្បីតម្រូវទៅតាមទីផ្សារការងារនិងការអភិវឌ្ឍនៃសង្គមជាពិសេសបច្ចេកវិទ្យាដែលតែងតែអភិវឌ្ឍជានិច្ចនិរន្តរ៍ 2 3 ពង្រឹងការគ្រប់គ្រងជាប្រចាំតាមរយៈការពង្រឹងវិន័យក្រមសីលធម៌វិជ្ជាជីវៈ ដល់បុគ្គលិកសាស្ត្រាចារ្យព្រមទាំងនិស្សិតផងដែរទី4ការលើកទឹកចិត្តដល់និស្សិតពូកែតាមរយៈការប្រឡងប្រជែងដោយឈលលើគោលការណ៍រៀនកាន់តែពូកែបង់ប្រាក់កាន់តែតិចនិងការផ្តល់អាហារូបករណ៍ដល់សិស្សពូកែទាំងអស់នោះក្នុងន័យជួយជំរុញឲ្យនិស្សិតទាំងអស់ខិតខំរៀនសូត្រ បន្ថែមលើនេះទៀតសកលវិទ្យាល័យវេស្តឺនបានធ្វើកិច្ចសហប្រការជាមួយនឹងសកលវិទ្យាល័យនានានៅក្នុងប្រទេសក៏ដូចជានៅក្រៅប្រទេសផងដែរដូចជាថ្មីថ្មីនេះសកលវិទ្យាល័យបានសហការជាមួយនឹងសកលវិទ្យាល័យយងនាំប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងដោយមានកម្មវិធីផ្លាស់ប្តូរនិស្សិតប្រឡងទាំងកម្មវិធី ផ្លាស់ប្តូរនិស្សិតព្រមទាំងកម្មវិធីបណ្ដុះបណ្ដាលរួមគ្នានៅជំនាញសេដ្ឋកិច្ចអភិវឌ្ឍដែលជាជំនាញមួយរបស់កូរ៉េខាងត្បូងហៅថាស៊ីម៉ាដុងដោយកម្មវិធីនេះយើងបង្ហាត់បង្រៀន2 ឆ្នាំនៅវេស្តឺនភ្នំពេញនិង2 ឆ្នាំទៀត
nơi Dương Nam, Bắc Tế, Corea, sinh nhà bát, dương trời ban từ tuổi sáu pi, cao chỉ lại chẳng pi, ao đàn nhị sắt từ tuổi ban nơi sinh nhà bát chẳng pi, lúc họng đại. Cái pi ní dương ban sát ca chỉ môi nương cao chỉ lại Assumption nơi Bắc Tế Thái, làm bay văn đông nào thôn thiên sa cha, chia ưu tiên hóa, nông riêng về COVID ní, dương ban mình chun, sa cha bò dương chùm nuôn đọc mùi nè, từ xa nơi Bắc Tế Thái, đài sa cha dương tiếng đọc mùi nè ní, rồi hốt mặc đòi bên ní, ban mình chọc, thân nặng bản đất rùi rùa chia sạp bảo hỏi. Sự cao lai Western, tại tầm miên cả riêng trong sắc khá sắc là nia nia đảm bấy phát đoàn bọt đi sau đó nị sắc cầm bông sắc xa tàm riêng ăn chơi cả ăn chơi ảnh viết mình vì thả bàn rọt nâng ảnh chân một thơ bọt ưu tư xin niêm đảm bấy sạp cho hợp trước đây tới nâng cả ảnh vật chạy đại hỏi có miên cài lại môi xâm rạp chui rồi càng nghe ở nị sắc thơ phong đại bạch bọn Nhiệt sách công phong bằng to cao sức xa, nữ sắc có chí lấy, miền chùm nôn pram poan mùa rôi bạch sắp bà mùi nhé, phần ông nô miền sẵn bây poan pram rôi cao sắp nhé, rì ai chùm nôn. Nhiệt sách, để bàn mình chọc cao sức xa, cần lòng mốc, nữ sắc có chí lấy rồi bây giờ, miền chùm nôn mùi mơn pram mùi poan pram pà rôi xa sắp mùi nhé, phần ông nô miền sẵn pram bây poan buôn rôi xa sắp nhé, đòi kết tiang, Nhiệt sách chạy liệp phí đại năng tựa sinh nhạc bạch nơi khả nông phê bằng trái chiến nịp phong đại. Trao bì, cả bác đó là hà rụp cò xâm rạp sơ nhiệt sách khởi khó tạm ra dạ phẩm mục rịa rọt bà, tạm ra dạ tờ xuống sát thạp bàn rọt nia nia, sẽ có chuyện lại dưỡng, có bác bằng cách ở miền cam bị thi cầm chạy sạch xa xâm rạp nhiệt sách khởi khó đảm bày bằng can là tập hiệp sạch xa thân đạc bà nhạc bạch đó sạch khởi khó. Phong đại đã chân tới năng sách chạy liệp phí nia chạm ní năng dung tam cả stung mật tị rồi chạm chạm rồi bỏ cái lấy càng nghe thì nếu quân hiệp tây nông có chỉ lấy bà đang thả sách chạy liệp phí rồi từ tu ban sinh nhạc bát nếp em tại tiết ní miên càng nghe thưa chùm nuôn càng sắp bay biết chất bí phí rối nông nút bà nhà bát rồng miền bát sơn bờ muối biết cao sơn bờ phía rồi thân ạ bà nhà bát miền cao sơn buôn biết cao sơn buôn phía rồi thân ạ bà nhà bát tròn phu nâng bản đất miền càng yên phơ muối rồi phía rồi rồi bát hỏi chỉ muối nâng cao khất khom rồng luôn sau chuyện lai western từ bàn chụp chấm nát thân ạ khăn ông chấm nón sau chuyện lai ai cái chuyện treo bờ muối đại tụ tụ bàn cùng rong chùm núi hệ ranh tự tiến pi thần yêu kê bị phục lộc tam rồi dạ cờ xuông ập rong dụ chân năng cây la nia nam pi poan mà hay pi ní đại khôn ông núc miên cùng rong áp hiệp vọt lừa chùm niên kẹt nơi này năng sầm nong civil nơi scol gia lấy đại miên thạc ca sờ rốc chùm nuôn sam sập pram bay mến $694,000. Nâng miên bực lực bằng ra ca nơi từ nụ bỏ hai bí bỏ nẹ rụi mở hào. Xung chung nếp phong đại thả sớt rô bó sá-la Western ổn trả chiếc tăng tự tuôn bán ả trả cho bạc đúc nơi chân lọc cao sập từ cao sập rạm phía rối chỉ riêng rõ chân nắm nâng miên ả trả cho nít tế ế bỏ hai đọc phía rối đòi chạy sá đành nực nông chân nắm sắc xa bí bỏ nơi phê môi bí bỏ nơi phê bí ní ปีปอนมาเผยมวยปีปอนมีนซาสลาเวสเซนอันตรายเช่นเหมือนเนี้ยตัวบานเป็นตุ้มรอยเลื่อมรอยในกรุ๊ปวิญญาณปลอมโพลกัญญาตะวันจวบจำนัดหนักเชียร์เดอะเบสออฟเดอะเบสในขนมกาปลอมบักดุกกระลอมอันนี้เอาอีสับไงนี้
cái nhà tổ tụ ban Haruko tới sát xa nơi xa rõ ẩm rích rụt bật hời. Chiếng này tới tiết, chỉ riêng rõ chân nằm, là về tên tay tới chú rùm bà cụt bà chê chỉ lạc đạo ổn ra chết để chung vinh bị phục lục, đòi nòm mộc chún mê tục khung Campuchia dưỡng, nơi mê đầy miếc nâng mê đầy prạc chư tràn đài. Xâm đại chỉ thị gồ rụp đọc bóng phục phật, ai đoàn lộn tiêu lộn rục sấy, nhìn cả nhà chỉ tìm mê trầy. Khi mà xôm ảnh nhát, vì xâm đại xôm đại nợ nó cun, nó bà ca đọc bóng phục bóng phật, chùm phục bánh nhà nhiên đó chỉ liêu vây bóng phật rồi bó xâm đại. Đại bàn đặc nôm Campuchia, cho lòng phật, nơi vị bạc thông thông, đo lùm bạc, vì nông bế cần lo mộng này. Đồng nạc cả tìm mũi, cứ chưa đồng nạc cả COVID-19 đã xâm đạch bàn miền bà nhà chứ liếc vầy. Mình chôn, nó vã sang chứ tràn dọc mẫu chặt chôn bà chứ chôn Campuchia dưỡng. Chỉ bị xe lục rù nẹ rù xa xa nị xó dưỡng ngọt nì phong đài để rùi thất vì đồng nạc cả này. Hồi nếu đồng nạc cả tìm bí, đại chứ đồng nạc cả bị phốp lộp. Cứ đồng nạc cả vị bắt sẽ cách các lãng đòi xa bánh hà nơi Ukraine để bán ở vị bắt này lại tới chứ vị bắt tham một bộ năng miền bánh hà lưu chung mình bị phụ lục như này phong đại nóng kìa lùm ba này vị bắt chẳng phí sẽ có lưu chia lại dương bán chô rùm chỉ mỗi rì ra ta bị ba nâng tam ca ẩm tiêu ni rô bọc xâm đạch rì ra ta bị ba đại bàn riêng chom cô ca nì nì chui xâm rùa đó ca lùm ba rô bọc xa nì sách nâng ả nạp chìa ba tam rì ạ ca lước thức chất ai nì sách nơi rẹ xa vẫn to ca sát xa tam online đòi miền cả bản thu bản thói cả bao cầm chay bản thám nâng cả bản thu bản thói lại sắc xa chết đàm xâm đại chí tí cổ rốc đọc bông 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 phật ai đòm lộn tiêu lộn sầy nâng cái nhà chí tí cổ rốc xâm mất phó đại sắc cổ chí lai dương nâng xa la vết tên ổn trả chết bàn tụ bàn đội bàn tiệp rộp chùn khẳng lời ní cứ bàn mộc bì kà khát khám băng trái rùm khní rộp bọc cọng bạc xa bì bà cọng nạc rộp rộng bộc lực xa xa chá đại xa chọp chì mùi nâng kà cọng trô bì xâm nạc miết đà nạp xì bà nâng nị sắc rộm tèng bàn đà cọng hôn xa bàn nìa nìa nơi khăn nông bà tế cám bì xì dương đại bàn chùi chô rùm bàm bẹp bàm phòn nâng chìa khá xa lá đội đại bàn chùm biếp chùn mộc nì. Xâm đạch để chú đại tài anh thầy nè nòm gom trơ nâng lước tức chất đo dương khí nhóm tiếng ọc nì khăn ông này ní khí nhóm bà dương khí nhóm chìa bà thiên khăn ông bà sát bà nạc bà trơ ông bộc lực sức xa nâng nị sách tiếng ốc nây sculpture lai sơn xùm xâm đai nơi kia ra kích cổ rúp nâng cún đỏ chữ chữ bằng phót nâng smót smạc bằng phót xùm phố xâm đạch ạc kẹp mà hát xin nào đây đi chú đài chữ nít chữ cao tay anh tề kết cù dược chất tục đặc bằng phót xùm phố sọc tục nâng cả lước con phố cầm rất chi và phiếp rồi nơi rộng bọc và chi dưỡng dưỡng ai tự tụ ba nơi sốc xoan tự phiếp tu tàng bảo tế dưỡng châm tiếng ọc nế xùm cơm trô xùm đạch kẹo mà hát xin nào ở đây đi chú chỉ bạch và phiếp nế dụ rộn trây nông à nát bằng tò tiết nông xùm cơm trô ai đom hôn mà nát khoảng đá nông thần ạ chỉ bay cái phép nhiều rộng trầy này vì hiện đại chất Campuchia nơi bê à nạ cụt.
hơi mình đang bên shop thì bạn đã xong bắt đầu nhà chun ở đây sắt chơi lịp thì phong đá để tụ ban sinh nhà bắt nông bên mình tới chuyện đi nơi bê cho từ bầm ra càng nghe tụ nông sát ban rót cái đấy ai cứ chun cái đấy xong bắt can chop nơi crom sờ thoa vị chi vẹt chia riêng đỏ rạp tụ bày chia miền bành hà giảng mạch cái đấy có complete cùng chào cầm sát thoa chẳng lại nơi vị trí vợ bọc luôn chưa tìm nhập chung đồng một ai cầm bậc thập ba cái nạp rút rong bọc lực sát sát cha năng lý sát chẳng ở nơi cao chú lại vết tờ xùm cổ rút chung bơ xâm đạch kẹ xin nào đã tí đi chô nâng xâm đạch kể tế đất bởm tiàng bọt tra bọt rấy chào bọt chào sấy xùm bọc cốp đòi dịch cái đấy sốc chấm ra ơn chuyên định nhì rõn nâng chạy chung nè group.